Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi insya Allah. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi, a'udzubika min hamazati syayatin, wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kepada hamba pilihan Allah, Nabi tauladan, Nabi kerinduan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, beserta sahabat-sahabat beliau, dan juga pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman nanti. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, kaum muslimin dan muslimat, di mana pun berada pada hari ini, kami sekarang ini berada di sebuah masjid Sibunian yang terletaknya di kaki Gunung Merapi, Sumatera Barat. Nama nagarinya Paninjauan Jorong TBR atau disebut Tabu Baraia. Nah, alhamdulillah, zikir akbar ini terselenggaranya bersama Safri Tuanku Imam Sidi dan juga dengan ulama-ulama lainnya dan juga beserta kawan-kawan. Nah, maka berkeliling di seluruh Sumatera Barat ini mengadakan zikir gabungan di setiap masjid-masjid yang ada di Sumatera Barat Ranah Minang ini. Jadi, bagi kaum muslimin dan muslimat atau saudara-saudara kami yang ingin bergabung bersama Majlis Zikir Nurul Hidayah, silakan anda menghubungi atau buat komen di bawah ini. Insya Allah, setelah anda bergabung bersama Majlis Zikir Nurul Hidayah, nanti rombongan Majlis Zikir Nurul Hidayah akan mendatangi masjid anda setiap akhir bulan, tentunya dengan cara berganti-gantian. Semoga ini sangat bermanfaat dan dianjurkan juga kepada Majlis Zikir Nurul Hidayah, setiap orang yang ikut berzikir dianjurkan untuk membawa air aqua satu botol atau air putih saja yang berisi air, karena air itu akan dizikirkan atau didoakan secara bersama-sama, sedangkan air itu dapat juga mengobati berbagai macam penyakit kronis atau penyakit yang berbahaya. Nah, alhamdulillah, mari kita saksikan. Pada suatu hari anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuan gunakan. Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuan gunakan. Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma karihahu qawlan wa fi'lan sirran wa alaniyatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Inna lillahi wa inna إليه راجعون. إلى حضرة النبي المصطفى طه محمد صلى الله عليه وسلم. شهدنا الفاتحة. ثم إلى أرواح من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وأصحابهم أجمعين. شهدنا الفاتحة. ثم إلى أرواح شيخنا وأستاذنا من المشرق إلى مغربها. شهدنا الفاتحة. ثم إلى أرواح شيخنا وأستاذنا خصوصا هذا البلد. شهدنا الفاتحة. ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا خصوصا شيخ عبد القادر الجيلاني سلطان الأولياء. شهدنا الفاتحة. ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا خصوصا شيخ برهان الدين أولاكان. شهدنا الفاتحة. ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا خصوصا شيخ عبد الرؤوف. شهدنا الفاتحة. ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا خصوصا شيخ أحمد القصاصي مدينة. شهدنا الفاتحة. ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر كلهم أجمعين. وعلى هذه النية شهدنا الفاتحة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله. Astaghfirullah wal azim li abi wa ummi. Astaghfirullah wal azim li abi wa ummi. Astaghfirullah al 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 azim li syaikhi wa ustazi. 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 La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata salli ala Sayyidina Muhammadin. Sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman taman ala Sayyidina Muhammadin allazi tanalu bihil uqadu wa tanfariju bihil Badi', ya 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 Badi'. Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Memang sabalun baliau mangislamkan ranah Minang, nan Minang ko amak-amak jo apak-apak, lah ado juo urang yang silih berganti datang ka ranah Minang ko. Sia nan datang untuk mambawa Islam ko, ibu-ibu, apak-apak, ko sajarah paralu kito katahui. Ko kadang-kadang awak ka lamak jo mangecek ni. Manga kaulaan tu tu. Siriah awaknyo pai ka kubua tu. Banyak urang mangatokan ziarah kubur tu siriah. Iyo ndak? Banyak urang mangatokan tu bid'ah. Jadi, ibu bapak, paralu kito katahui hukum daripado ziarah kubur adalah sunat. Sunat hukumnyo. Kalau pado awalnyo, kalau ambo caliak dalam kitab, Pak, Bu, ziarah kubur tu pernah dilarang dek Nabi Muhammad dulu. Baa mangko dilarang dek Nabi Muhammad ziarah kubur tu dahulu, amak-amak jo apak-apak? Di zaman itu Islam alun kuaik lai. Iman umat Islam ko alun tagok lai, Pak, Bu. Sahinggonyo katiko ado kamatian, kok maninggalah induaknyo, kok maninggalah bapaknyo, maninggalah dunsanaknyo, hanyo pai amak-amak ka kubua setelah dikuburkan ibu dan bapaknyo. Dek karano imannyo lemah, Islamnyo alun mantap, kesabarannyo alun mantap, sahinggonyo amak-amak jo apak-apak, inyo di ateh panan pakuburan tu basigolek, maraung-raung, manangkuang-nangkuang dado, maampia-ampiakan badan, maegang-egang rambut lah. Sahinggonyo amak-amak jo apak-apak khawatir Nabi Muhammad. Ah, dilaranglah ziarah kubur, kato itu lai. Ah, kalau ka manangkuang-nangkuang dado di ateh kubur, maratok manangih, maraung-raung, ah, yo khawatir Nabi Muhammad. Dilarang ibu-ibu apak-apak. Dan tak lama masa kemudian, ibu apak, musim baganti, maso batuka, abih ari baganti ari, tibolah minggu. Abih minggu baganti minggu, tibolah bulan. Babulan jo babulan, tibolah tahun, batahun, batahun jo batahun. Akhirnyo, ibu apak, umat Islam ko lah berkembang biak. Iman lah makin mantap, kesabaran lah mantap, sahinggonyo diperintahkan Nabi untuk ziarah kubur kembali. Ah, tujuannyo lai, amak-amak jo apak-apak, Nabi perintahkan untuk ziarah kubur. Bu, koma. Ah, tujuan Nabi untuk manyuruah ziarah kubur lai, yaitunyo untuak maingek kamatian. Ah, di awak pai ka kubua, untuak takana lo di awak, awak ka mati. Kini awak pai ka kubua, mungkin sudah ko awak nan diziarahi urang. Tabayang di awak di baliak papan nan salai, liang lahat garan namonyo. Gadang sagadang badan, leba sagadang tubuah, indak balabiah, indak bakurang. Di sinan kito buek samantaro manunggu kiamaik tibo. Kok lai ado amal ibadaik kito karajokan di ateh dunia nangko, mangko sananglah awak di alam barzah. Tapi nyampang ibu apak, amalan nan saik-saik sampai, ibadah umpang baluak, baluak timbangan barek ka kida. Doso banyak dikakok pado mambuek pahalo, ibu apak, mangicua jo mancilok karajo awak. Ah, mangkonyo maratoklah kito di alam kubua atau di alam barzah. Manunggu kiamaik datang dalam penantian yang begitu lama. Indak ado saham amal ibadah awak setiak lah juo. A mangko marauang manangih lah awak, amak-amak jo apak-apak. Jadi tujuan Nabi Muhammad memperintahkan untuk ziarah kubur adalah mengingatkan kito kapado kampuang akhirat. Iyo, Mak. Amak-amak jo apak-apak ziarah kubur lai takana akhirat dah, Pak. Pi manga yo ziarah tu. Nah, kadang-kadang ado lah amak-amak ko kaulannyo nan paralu lapiah lambak, nan paralu di. Di ma ko wai, di ulaan. Ha, dibaonyo lapiah lambak salembe ciek. Aduh, apo Imam Ali lapiah lambak jo kaulaan, nan kanai baun ulaan tu nan paralu di. Ah, nan sabananyo bukan bantuak itu. Awak kaulaan tu amak-amak jo apak-apak pai berziarah, awak baco doa sapatah, kok mangaji lah namonyo, kok manga lah namonyo. Awak niatkan pahalonyo kapado Angku Syekh Burhanuddin. Ah, namonyo mah sabagai ucapan tarimo kasih awak ka inyo. Dek inyo mangkonyo Islam Ranah Minang ko. Kalau ndak dek inyo, amak-amak, antahlah baa nasib kito urang Ranah Minang ko. Iyo ndak? Ah, mangkonyo di bulan Sapa ko, Pak Bu, kito luangkan wakatu awak untuk pai manziarahi ulama. Dengan harapan apo? Rahmat daripado Allah, syafaat daripado Nabi, barakaik daripado guru. Ko yang dikatokan mak tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Ndak buliah umpang ciek putuih salai kandua salampih. Seandainyo amak-amak, tali nan tigo sapilin, tungku nan tigo sajarangan, putuih salai kandua salampih, rumik mamilah mamapahnyo raso tak mungkin samparono. Kok tungku nan tigo amak-amak jo apak-apak, tacampak ciek nan tigo mak, dima pariuak ka ditagakan, alamaik nasi nan ka indak masak. Jadi kalau lai ado tungku nan tigo, di sinan tajarang kahidupan. Mangkonyo bareh manjadi nasi mak, bisa manganyang paruik awak. Akolah nan dikatokan mak, barakaik dari guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Di urang kini ndak paralu dinyo guru doh, amak-amak jo apak-apak. Ah, nan pentingnyo Allah dan Nabi. Guru ko urang. Memang guru ko urang, amak-amak jo apak-apak, tapi dek guru mangko kito kenal jo Nabi. Yo ndak? Kalau urang kini mah, ah, guru kan urang ni. Ah, guru na awak. Tu nah lah nan pentiang na awak jo Nabi Muhammad. Guru samo di dunia, samo makan nasi. Ha. Dulu lo ndak ado makan karak pado guru tu lai. Ah, makan karak ni bangga ni. Ayo, nyo kadang-kadang urang kampuang tu kan nyo makan karak ni bangga ni. Dulu ndak ado makan karak pado urang lain. Ayo nak. Jadi, ibu bapak-bapak, baliak kito ka pokok kaji baliak. Nan ziarah itu adalah sabagai untuak maambiak barakaik kaji dari guru awak. Supayo nak rela guru tu ka awak, sanang ati guru ka awak. Kalau lah rela nyo mamak jo apak-apak, otomatis apo nan kito amalkan kaji sanang atinyo. Samo ibaraiknyo mamak, awak ziarah ko ibaraik kampuangnyo, Bu. Awak kan punyo sawah jo ladang. Sawah jo ladang ko awak kan satu mambuek doh. Manaruko, manarawang, mancancang latiah, mambalian batu gadang, mamutuih urek gadang, kan ndak satu awak doh. Iyo ndak? Namonyo manungkai mah. Ndak satu nungkai doh. Awak tahu bado jo maciek mambuek jo awak ni lai ndak? Abalah mamak, dek karano sawah ko awak ndak sato mambuek, ndak sato manuko manarawang, indak sato manguliang batu, indak sato mamutuih urek nan gadang, indak sato mambarasiahannyo, awak kini cuman manjalankan nan ado lai. Satalah hasilnyo dapek, amak-amak, kok padi pulang, durian buah, coklat babuah, karambia jatuah. Awak guluang jo sorang hasilnyo, mamak. Rela ndak urang punyo ladang tu ka awak? Pasti maupek. Iyo ndak? Urang gaya sisuak tu, ah. Awak sungkahan gadang jo paninggalan tu sorang. Ndak takana untuak manyarakahan bagai. Ndak takana ado awak untuak inyo bagai, mak, mansisihkan ko untuak induak, untuak apak, untuak mandi, untuak nenek moyang awak yang telah bajaso. Ah, mangkonyo nan ziarah ko itu pulo lah kiro-kiro amak-amak jo apak-apak. Awak mambarikan ucapan tarimo kasih ka baliau. Dek inyo mangkonyo awak kenal jo agamo Islam. Dek inyo mangkonyo kito kenal jo Nabi. Jo inyo mangko kito kenal dengan Allah. Ah, mangkonyo supayo nak sanang atinyo, mak, kajinyo nan kito paturun panaian, nan kito amalkan patang pagi, siang jo malam. Ah, mangko kito kunjungi makam pakuburannyo. Andak lo ka inyo minta sinan, Pak. Kalau ka inyo lo minta, nan inyo uliah lah. Oh, Buya Angku Syekh Burhanuddin, ambo dari Batipuah Ateh datang kamari. Oh, Buya, oi, ambo ndak amuah dapek minantu. Cian minantu, cek Buya. Ha, ha. Tu yo salah karajo tu. Oh, Buya. Ambo di Batipuah, ndak laku-laku lah do bakini lah. Ndak ado juo nan mago, Buya. Tolong, cek Buya. Ah, namo tu, Mak. Ah, nyo nan buliahnyo awak ka situ tu berdoa dan minta didoakan kepada Allah. Baa mangko minta didoakan? Doa awak ko kurang didanganyo dek Allah nyo, Mak. Sebab hati awak lalai, jiwa awak kotor, hati awak kotor. Mangkonyo doa awak ko kadang-kadang ndak didanganyo oleh Allah. Tadanga lai, tapi tidak didengar ibu bapak. Baa mangko takah tu? Banyak kesalahan dosa yang kito buek, sehinggonyo doa awak ko ndak didanganyo dek Allah tu. Ah, mangkonyo ulama para-para wali Allah, inyo ibarat pisau lah tajam, kalua dari saruangnyo. Inyo bersih, jiwanyo bersih, hatinyo bersih, amal ibadahnyo banyak, ilmunyo tinggi, tauhidnyo tinggi. Ah, mangkonyo awak minta tolong di inyo. Minta tolong apo? Minta tolong di doa. Oh, Buya, yo. Wah, jo hati mah, jo roh awak mah, makrifat awak yang berbicara mah, Mak. Ah, Buya, maso iduik, ulama yang kiramaik, dakek jo Allah. Ah, tolong doa ambo ka Allah, Buya, umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmaik datang, hasil ladang balipek gando, anak bahasil kasadonyo, suami rajin mancari, awak patuah di rumah. Ya Allah, ya Tuhan, iman awak tabang-tabang tinggok. Mah Buya ko kini mah, kamari jauah bajalan ampia baturuik, iman ko ndak amuah doh. Tolong Buya doakan ka Allah supayo nak tatap iman awak. Buliah awak, Mamak, mamintak doa kapado baliau. Jan lai ka urang nan kiramaik, Mamak. Jo urang kampuangnyo kadang-kadang minta doa yo, Mamak. Iyo ndak? Ado ndak Mamak jo apak-apak minta doa ka urang? Tadi doa? Ndak iyo? Ambo ndak ka Angku Syekh Burhanuddin, Mamak. Kadang-kadang ka pai ka Pakanbaru bagai, ka pai ka Kaduri bagai, ka pai ka Tembilahan bagai. Atau pai umroh bagai. Ah, tu minta doa ka urang kampuang, Mak. Deh, Pak, Mamak, ambo ka jan jauah. Tolong doaan ambo ciek deh. Salamaik jo ambo pulang baliak. Sampai jo tujuan nan dicari. Ah, didoaan urang kampuang mah, sainggonyo salamaik pulang baliak. Apolagi kito minta tolong didoakan dek ulama yang kiramaik, Mamak. Angku Syekh Burhanuddin namonyo. Baliaulah ulama ibu bapak yang paliang bajaso untuak ranah Minang. Kalau mau caliak dalam kitab sejarah apa, Bu? Ulama putra ranah Minang ko, yang paliang bajaso ibu bapak-bapak, ko nak ulama ko bajaso jo sadonyo. Tapi yang paliang bajaso, ambo caliak dalam kitab sejarah, Mak, Angku Syekh Burhanuddin ko nyo balimo urang samo barangkek ka Banda Aceh, Bu. Ko paralu kito kupas sejarah ko di bulan Safar ko. Ah, sejarahnyo. Angku Syekh Burhanuddin ko, ibu bapak, sabalun baliau bagala Angku Syekh Burhanuddin, baliau kampuang alamannyo di Pariangan. Apaknyo si Pampak, ibunyo si Neli. Jadi, di nagari Pariangan tu, saisuak amak-amak jo apak-apak di usia baliau kanak-kanak, namonyo si Kinun namonyo. Jadi, nan si Kinun ko amak-amak jo apak-apak di usianyo kanak-kanak, inyo Sadang-sadang bamain-main daerah Pariangan tu, mamak jo apak-apak, tibolah harimau gadang malompek dalam rimbo. Sahinggonyo nan si Kinun ko ibu apak bakurasai bacakak jo harimau. Akhianyo mamak jo apak-apak dapeklah di harimau nadi baliau. Digigiknyo lah kakinyo ko mamak di harimau, putuih nadinyo. Nan harimau ko sudah manggigik kaki ko, mak, nyo lari ka dalam rimbo lai. Sahinggonyo nan si Kinun ko, mak, sampai baliau maninggal dunia, kakinyo tengkak sabalah. Apo penyebab tengkaknyo? Dek diserang harimau, ibu-ibu, apak-apak. Mangko kakinyo tengkak sabalah. Akhianyo balai, musim baganti maso batuka, putaran jam taka tu juo. Di daerah Pariangan tu, ibu-ibu, apak-apak, saisuak hukum adalah mamak jo apak-apak nan bagak di ateh nan kayo turun jo kepeangnyo. Bampok, bajudi, ibu apak, madu ayam, madu kabau, itulah sabagai tradisi. Mamakan kunciak ibu apak, mancik bawuan, manahan lukah di ateh pagu, mamanciang ka dalam samak. Jadi nan si Kinun ko ibu apak dek mancaliak tradisi yang seperti itu, ndak sanang ati mancaliak. Awak alun Islam lai. Agamo jahiliah katiko itu. Dek karano ati nan manulak mamak jo apak-apak, mangko ditinggalkanlah Pariangan ko dek baliau. Kamanyo marantau mamak jo apak-apak, ndak marantau jauah, cuman marantau ka baliak dapua. Di Lubuak Aluang manatap baliau di situ. Manga karajonyo, karajonyo nan si Kinun ko, Pak Bu, bualo kabau. Dalam keasikan sadang mualo-alo kabau, amak-amak gubalo kabau, adolah daerah Tapakih Aia Sirah, ibu apak, seorang yang menegakkan agama baru. Sia urang tu, amak-amak, dari Madinah. Namonyo Abdul Arif Syekh Madinah namonyo. Inyo manegakkan Islam di Tapakih Aia Sirah tu. Jadi nan si Kinun ko tadi, amak-amak, bakato urang kini, bajalan malam danga mandanga, bajalan siang caliak mancaliak. Dari jauah didakek-i, nan dakek batambah dakek. Disimak-simak dari jauah, amak-amak, apo yang diajarkan dek Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah ko tadi. Yaitunyo nan diajarkan adalah agama Islam. Rancak nampak di si Kinun ko, mak, ajaran Islam ko. Sahinggonyo tatariklah hatinyo. Dek ati tatarik, mak, batamuilah Syekh Abdul Arif ko tadi. "Pak, Ku, dek ambo mancaliak pambalajaran agamo, ajaran, sanang bana ati ambo mancaliak. A namonyo ajaran ko?" Dijawab dek Angah Syekh Madinah, "Ko nan Islam." Jadi, akhianyo mamak nan si Kinun ko tadi nyo mandaftar masuak untuak balajar. Ditarimolah nan si Kinun ko, mamak, dek Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah namonyo, untuak ka mangaji, manjadi anak murid baliau. Nan si Kinun ko tadi, mamak, utak e tarang, manangkok antenenyo. Ndak samo jo utak awak tu. Awak kadang-kadang kantai. Ditunjuakan doa ciek. Ulang baliak, Buya. Disuruah ulang, ulang baliak. Lah dibaco dulu, Buya. Ulang baliak, Buya. Aduh, Buya lah batambah apa, dinyo andi aja dulu. Ayo, kalau nan si Kinun ko ndak, mak, anteninyo manangkok, utak tarang. Sahinggonyo, mamak, sagalo nan diajakan dapek dinyo sakali. Dek saking hebatnyo utaknyo si Kinun ko tadi, mak, sahinggo diagiah gala lah dek Syekh Abdul Arif ko tadi atau Syekh Madinah ko tadi. Ah, gala nan diagiah, mak, yaitunyo Samparono. Ah, dek utak santiang manangkok, ah, si Kinun dituka jo Samparono lai. Sempurna. Ha, kalau bahaso kampuang, Samparono. Ah, tu lah lakek namonyo, mamak, Samparono. Dek kawan nan samo gadang, mamak, bamain patang pagi, siang jo malam, sudah mangaji main kalereang. Ha, manembak-nembak kajai tapak lelek. Ah, nan samparono ko ujuangnyo baimbau nyo lai. Pono, pono, pono. Ha, sahinggonyo masyhur lah galanyo mamak namo baliau tu dalam sejarah, yaitunyo Pono. Nan kalimatnyo adalah samparono. Ah. Ah, dek kawan Sumagadang Pono je, je. Sahinggonyo lah Pono je imbauan taruih nyo lai, Mak. Akhirnyo taruih nyo mangaji, sampailah nan Pono ko tadi, Mak, mampalajari Al-Quran, lah dapek di baliau, yaitunyo Surah Al-Baqarah. Pada suatu hari, dek karano Surah Al-Baqarah ko lah dapek, lah ado kaji banyak saketeknyo dalam dado nan Sampono ko tadi. Pado suatu hari, mamak jo apak-apak, dibawolah dek Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko, pai ka suatu tampek. Ado riwayat yang mangatokan pai bazikir. Ado mangatokan di ateh batu gadang, ado mangatokan dalam lubang gadang baliau bazikir baduo. Ah, bazikirlah mamak, zikir mangingat Allah antaro guru jo anak murid. Asyiklah guru jo anak murid ko berzikir mambaco kalimah la ilaha illallah. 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 Asyiklah zikir duo manusia, sorang guru, sorang murid. Dalam keasyikan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sejarah, mamak jo apak-apak, atau dari guru ka guru caritonyo, mamak, nan Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah ko tadi ilang dalam berzikir. Lanyap. Lanyapnyo antah kama. Tingga jo lah baliau sorang lai mah. Digisa jo zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dek taraso awak tingga sorang, dinyalang ciek mato. Nyato nyalang dicaliak ka sabalah kanan, ndak ado guru lai. Manangihlah Sampono ko tadi, Mak. Guru ilang dalam berzikir. A nan ditangihan dek Sampono ko tadi, Mak, bukan kematian atau kehilangan guru. Nan ditangisi adalah ilmu alun sampai ka gunjai lai. Bajalan alun tibo di bateh, balayia alun tibo di pulau, malantiang alun tibo di tampuak. Nan dimukasuik alun lai sampai, nan diama alun lai pacah. Balah ka agak lai, Mak. Manangih-nangihlah Sampono ko tadi. Taisaknyo manangih, Mak, dek karano kaji alun sudah, guru ndak ado lai. Ah, dalamnyo taisak-isak manangih, tadanga suaro di udaro atau di awang-awang. Ah, nan kato suaro, "Wahai Samparono, jan manangih maratok juo. Jan manangih juo lai, wahai Samparono. Nan kito yo ndak bisa basuo lai. Mungkin di kampuang akhirat kito ka basuo bisuak lai. Nan kito ndak bisa beradaptasi lai. Wahai Samparono, kalau angkau pengen melanjutkan pengajian atau ilmu agamo Islam, mako pailah ka Banda Aceh. Di sinan ado guru nan sapaguruan jo ambo. Ah, pailah ka sinan. Lanjutkanlah pengajian, lanjutkanlah manuntut ilmu agamo Islam ka situ, yaitunyo ka Banda Aceh, yang banamo Syekh Abdul Rauf." Ah, jadi mamak, dek karano lah takah itu, baa lai. Dilapor ka induak apak lai, Bu. Pak, Mak, ambo ka marantau. Ka marantau ka ma lai, Pono? Iyo, kaji alun sudah lai. Pangajian alun putuih lai. Nan guru lah ilang. Tapi ambo disuruah untuak malanjutkan ilmu pangajian ka Banda Aceh. Kini ambo minta izin ka mak jo apak, tolong agiah izin ambo. Akhianyo capek jalan carito, Mak, mangko diizinkanlah Samparono ko tadi dek induak apaknyo pai manuntuik ilmu ka Banda Aceh. Bajalan kaki mamak, sisuak ma ado oto cako kini. Ndak ado pesawat travel bagai doh. Ah, bajalan kaki lah mamak nan sampono ko tadi, sajak dari Lubuak Aluang Tapakia Aia Sirah, Mak, manuruikan tapi-tapi lauik. Akhianyo mamak capek jalan carito, tibolah di Pasaman Barat, Simpang Ampek Suko Mananti. Dia tahu, Mak, Simpang Ampek Suko Mananti? Mak, Simpang Ampek Suko Mananti. Ah, tu lagu, Mak. Iyo, itu senek tu repek namonyo. Ah, baa mangko banamo, Mak, Simpang Ampek Suko Mananti? Ruponyo memang barampek urang tagak di simpang tu. Gadang-gadang badannyo. Sampurono ko bajalan sorang, mamak nampak urang tagak di Simpang Ampek, barampek urang gadang-gadang. Sahinggonyo Sampurono ko tadi cameh tibo, takuik pun datang. Oh, parampok garang ka lah mati den. Kaki tengkak sabalah, urang baampek nan ka dilawan. Cameh pun ko. Ah, cuman baa awak harus manampuah simpang tu. Ditanyolah dek urang barampek ko, "Hei, pemuda, kama ko?" "Ah, ndak ado doh, uda-uda, bajalan-jalan." "Bajalan baa ko?" "Ado tujuan." "Ah, nan uda-uda baa caritonyo ko? Dari ma kampuang, manga bamanuang siko?" Dijawab dek urang barampek ko, "Wahai pemuda, kami ko nan sabananyo ndak tantu lo arah parjalanan lai." Mangenalkan diri lah urang nan barampek ko, Mak. Nan sorang namonyo Ibrahim, Datuak Maruhun Panjang. Nan sorang namonyo Muhammad Muhsin. Nan sorang Buyuang Mudo. WIB, WIB, promo di Tokopedia tiap tanggal 25 sampai akhir bulan. Beli apa aja, nampol banget cashbacknya. Belanja 10.000, bebas ongkir ke tempatmu. Selalu ada, selalu bisa di Tokopedia. Nan sorang Muhammad Mutasir. Jadi, amak-amak nan barampek urang ko, Ibrahim Datuak Maruhun Panjang, Muhammad Muhsin, Muhammad Mutasir, Buyuang Mudo. Nan Ibrahim Datuak Maruhun Panjang ko maknyo dari Padang Gantiang. Ambo dari Padang Gantiang, Mak, saudara. Baa mangko tibo siko? Ayo, di kampuang ambo lah malai mancaliak masarakaik. Malai baa? Iyo, nan bagak mampalalahan, nan kayo turun jo kepeangnyo. Halal jo haram ka samo sajo, banyak ni nan katuju di ambo parangai. Tu baa? Ah, tu kini bajalan-jalan. Samo caritonyo urang nan barampek ko, Mak-mak. Akhianyo baa lai nan kato Sampono ko ti, kok baitu baa. Ambo kini ko tujuan pai ka Banda Aceh, Mak. Mangano? Malanjutkan pangajian. Ambo lah mangaji, mampalajari Islam. Tapi alun talaki tamaik kaji lai, guru lah mati. Guru lah ilang antah ka mano. Ah, pado ko takah ko yo, saudara-saudara, nah pai kito ka Banda Aceh. Samo barangkek awak. Akhianyo, Mak, samo barangkek lah urang balimo ko. Ma nyo nan balimo, Mak? Nan partamo, Samparono atau Angku Syekh Burhanuddin. Nan kaduo, Ibrahim Datuak Maruhun Panjang. Sudah tu Muhammad Muhsin, sudah tu Syekh Muhammad Mutasir, sudah tu Buyuang Mudo. Ko lah ulama balimo, Mak, nan paliang bajaso untuak ranah Minang. Ah, kuah. Inyo lah nan bakarajo kareh, Mak, samajak manuntuik barangkek ka Banda Aceh balimo. Ah, nan Syekh Abdul Rauf, Syekh Abdul Rauf, ibu bapak-bapak, inyo manuntuik kaji atau baraja ka ulama besar yang banamo Syekh Ahmadul Kusasi di Madinah. Katiko Syekh Abdul Rauf ko manarimo ijazah dari gurunyo, Syekh Ahmadul Kusasi, a nan kato Syekh Ahmadul Kusasi kabake anak muridnyo Syekh Abdul Rauf, sapaguruan jo Syekh Madinah tadi, nan ilang dalam bazikia tadi. Ah, sapaguruannyo, wah. Katiko nyo manarimo ijazah, mamak Syekh Abdul Rauf ko jo gurunyo, Syekh Ahmad Kusasi, a nan kato Syekh Ahmad Kusasi, "Wahai Syekh Abdul Rauf, angkau lah ambo turunkan kaji lahia batin dunia akhirat. Sagalo kaji dan pangajian, amal dan pangamalan lah ambo agiahan ka angkau sadonyo. SK lah ambo turunkan. Mangko Islamkanlah urang Timur kasadonyo." Jadi, nah, Syekh Abdul Rauf ko mangislamkan urang Timur. Awak urang Timur namonyo. Ah, jadi, bah, pada suatu hari nanti, nan kato Syekh Ahmad Kusasi. Sudah tu baru baleh bajalan. Bajalan tu, mamak. Ah, baru diiriangkan di masyarakat banyak tu. Nan dibaco, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Di ma-di ma persimpangan baranti, mak. Ah, baranti, la ilaha, baranti tagak, eh. Tapi nan zikir taruih, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Alhamdulillah, Pak, Bu. 3 hari baturut-turuik mangadokan ranti tulak bala, memang iyo tabang ambo mancik antah kama painyo. Mandapek padi urang sasudah itu. Anak kini mamak dubek do nanti takatu, alo nanti bo. Ha. Ni malu kaji baru, kaji baru. Ado keceknyo kaji baru bagai, keceknyo cara bidah bagai. Malah ado di zaman Nabi nanti tulak bala. Maka itu kini nan banyak mamak jo apak-apak. Sabananyo apo? Panggalan awak nan singkik dikecekan buah nan tinggi. Gitu deh. Panggalannyo singkik, tu tinggi nah buah. Ayo, bah, ilmunyo yang alun sampai, mamak, tapi nyo mudah mangecekkan seperti itu. Jadi, babaliak-baliak kapado Syekh Abdul Rauf, ah, itulah barangkek mamak sadonyo, rajo, ulubalang, perdana menteri, pemuka-pemuka istana, alim ulama, tanpa terkecuali mak barangkek mambaco tahlil dari istana sampai bajalan ka hulu Sungai Nil. Tibo di pintu guo tu, mak, lah mananguang bunyi zikir. Baratuih banyaknyo, mak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nan Syekh Abdul Rauf ko, ibu bapak, nyo sadang bersemedi, tadanga dinyo dinguan kalimah la ilaha illallah. Iyo manggema rasonyo amak-amak di udaro dalam pandangarannyo. Sahinggonyo lah tibo urang banyak do di pintu guo, amak-amak. Nan Syekh Abdul Rauf ko tanpa dipanggianyo turun ibu bapak untuak manghormati urang mambaco kalimah la ilaha illallah. Babeda dari kini. Kalau kini ranti tulak bala, amak, kadoyo sabagian ko. Lah jaleh urang siak lah manintiang maco ranti tulak bala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalian-kalian kampuang nan pariman tuak mampin di mino je di dapau. Kua bae lo jo, ndak diaragoi urang sadang ranti tulak bala. Tu ado jo tajadi tu mamak jo mamak. Adi ma jo bala tu nak katahuan. Heh. Ako dapek ado ranti tulak bala tu, yo lapau tu. Oi. Domino beko, kua beko, remi beko. Ah, beko urang siak lalu samo tu, maco tali, ranti tulak bala. Ah, domino taruih jo bapampeh. Jadi, malai, indak ado arago maragoi, iko nan susah bana di bapak. Iyo ndak? Siko lai ado urang ranti tulak bala, Mak? Dulu lai ado, kini ndak ado lai. Ah, masuak.